Januaria Gamueda, kin Maria Luna Gamueda. Tumakdar tayo. Hintay amin ikanta, ragsaken kapya, pagyamanan tiyawa, iyayan ken imbagna, inatang siklipaten ken amin asakit tinaken, ni Jesus ni surut ay amin amay maysan, hintay amin ikanta, ragsaken kapyan, pagyamanan tiyawa, iyayat ken imbagna. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo, adda kumakata kayo. Basta kumamit ken Kalabsa ti direto nga sisa tayo, rambakan tayo ti nasantuan na misa. Nilagip tayo ni San Pio, may kasangapulo. Nagbalin a Santo Papa, nasirib anang isuro. Na simple ti biyag na, nagbiag ana pubre, ngam ado ti naidaydayaw, ado ti naawis ti pamati na immunat ti pamati na. Dawaten tayo ti panangibabait na, kasapay kumamit, mapudnuan tayo mati agbiat, anapudno a Kristiyano. Tatlong arod may karitay ang makirangot iti natin na santo na misteryo, bigdigan tayo, dagiti basbasol tayo, at pagbabawian tayo ida. Datay amin, kuna tayo, agkon kisawat, iti Diyos sa man nakabalin amin, yan kada kayo may kakapsat, tasya nakabasulat, iti panunot sa o aramid ken liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay. Isungag pagpakaasi atin Santa Maria, nagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga Angeles ken sa Santos, ken kada kayo may kakapsat, te ikakaasi na kuma, iti ako tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman na kabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo itibiyag na agnanayon. Kumararag tayo. O Diyos, pinuno ni San Pio, may kasangapulo, itinailangitan asirip, ken kinamaingel ti apostol, tapno salakniban na ti katulip a pamati, ket isublim dagiti amin a bambanag iti sidong ni Kristo. Ipaay mo kad nga anuruten mi dagiti balatad ken pagpatulad na, iti kasta magunod mi met, dagiti nailangitan agunggo na, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios,
iso makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyok ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti ingkana. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Ezekiel. Nariknak ti panakabalin ti Apo, ket inpanak iti espiritu iti maysa at anasaknapan kadagiti tulang. Insurunak iti tanak, ket naimatangak ti nakadado ang nagango at tulang. Kinunana kanya, tao, agbiag ka di manen dagitoy at tulang. Apo at Diyos, sikalaeng ti makaamo iti dayta, insungbat ko. Kinunana, agipagtuka kadagitoy atulang. Ibagam kadagitoy nagawa tulang adenggen naka ti sao. Ibagam kadakwada asyak nga Apo at Diyos, kastoy ti kuna. Ikan kayo iti anges, ket agbiag kayo manen. Ikan kayo iti pennet, ket piskel, ket bungunin na kayo iti kudil. Ikan kayo iti anges, ket pagbiagen kayo. Iti kasta, maawan niyo asya ti Apo. Isuga po na nagipagtuak kas na ibilin kanya. Bayat ti panagsaok, nakangegak iti karatigit, ket nagsusuok dagiti tulang. Nakitak at imao dagiti pennet, ket piskel, ket nabungunda iti kudil, ngem awan anges da. Kinuna ti Diyos kanya, tao, agipagtuka iti angin. Ibagam ti angin asyak nga Apo at Diyos, ibilin ko kenkwana nga umay manipod iti nadumadumang asuli, ket ang sana dagiti bangkay, tapno agbiag da manen. Nagipagtuak nga rod akas na ibilin kanya, naikan dagiti bangkay iti anges, nagbiagda ket timakderda. Maysa nga armada ti kaaluda. Kinuna ti Diyos kanya, tao, mayarig dagiti Israelita dagitoy atulang. Unada mamagaanda, awan ti namnamada, ket awan ti naranyag amasakbayan da. Agipagtuka nga rod kadagiti tattao nga Israelita, ibagam kadakwada asya nga Apo at Diyos, lukatakto dagiti nakaitan ni Manda, iruwar punto ida ket isublik ida iti daga ti Israel. Inton lukatak dagiti nakaitan naman dagiti tattao ket iruwar ko ida, maawandan to asya ti Apo. Ang sakto ida ket agbiagdan to. Palbusak to ida nga agnaed iti bukod da adaga. Iti kasta, maawandan to asya ti Apo. Inkarik nga aramidik daytoy ketong pale. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Agyaman kayo iti Apo, kayso na imbag, dati ayat na agpaot nga agnanayon. Agyaman tayo ti Apo, kayso na imbag, ayat na agpaot nga agnanayon. Magitimpuyog kayo kanya kagkay dayaw iti Apo. Dakay amin as sinupot na, ken ispalen na kadagiti kapusoryo. Inumong na kayo, ngayon ka po kadagiti dagdaga, manipod iti amyanan ken abagatan, iti laot ken daya. Agyaman tayo ti Apo, kayso na imbag, agpaot nga agnanayon. Nagdagdalautang dagiti daduma ijelet ang dida nasurutan ti dalan kagturong iti syudad nga inda pagnaidan. Nagsagabada iti bisin ken wow ket napukaw da ti amin anamnamada. Agyaman tayo ti Apo, kayso na imbag, Imawag da iti Apo iti pakariripo kanda. Ket inispal na ida kadagiti pakarigatan da. Inturong na ida iti nalintay kadalan, agingga tinteng da iti syudad apagtaingan da. Agyaman tayo ti Apo, kayso na imbag, ayat na agpaot nga agnanayon.
Agyaman da kumangarut iti apo, iti gapo, iti dagbalbali yung ngayat na. Gapo kadagiti nakaskas daaw nga impaay na kadakwada. Painumen na dagiti mawaw, pakanen na dagiti mabisin. Agyaman tayo ti Apo na iso na imbag, kagayat na agpawag na nayon. Ti Apo at na kumakada kayo. Ipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Nagaumong dagiti Pariseyo, hindi natamag da pinagulimet ni Jesus dagiti Saduseyo. May isang abogado akadwada tinangpadas amang suot ken Jesus babaan ti saludsot. Maestro kinunana anya ti kang runaan abilin iti lintek. Ayatem ti Apo a Dios mo iti amin na pusom, iti amin na kararwam, ken iti amin a panunot mo insugbat ni Jesus. Daytoy ti umuna ken kang runaan abilin. Ti maikadwa a kang runaan abilin umasping iti umuna. Ayatem ti pada matao kas iti bagil. Dagitoy dua abilin ti pagbatayan ti entero alinteg ni Moises ken ti pannursuro dagiti propeta. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good evening. Happy birthday ka dagiti ag birthday. Dagiti pagsasao nga love begets love. Ti ayat agtaon iti ayat. Haan nga mabalin nga agbunga iti sabali. No kunang dali pagsasao tayo. Haan nga agbunga ti kamatis diyan tarong nga mabalin sa amutan. Tawore di jay rambutan itukkel mo diyan ti sabat agbungan saan. Artificial nga ron ti lubong tayo. Kitaan nyo, uray tao ka, artificial lang, kitaan nyo, AI, no, kitaan di AI na ka, tapay ka pulis mo na nakakastama na nagpintasan, kitaan. Kung matingin ka, ano, kitaan nagpulis-pulis, dahil naman ang janitay. Daya, love begets love ko na dyan. Abay, yamin nga, tudad duma, nagmayad na ti salmo, kanya ti kunana, agyaman kayo ti Apo, tayo na imbag, ti ayat na, agpaot na agnanayo. Apay hanya maraming ti tao na ita. Apay ang ano, agkasal ka, ay ayat mo ilaan. One. Di ba lang nataw-tawanan ka, nay? Damot kudkudan sila nila sa balay. Apay ayat na ako, adda baro, ay ayat na. Apay, nagladagi ti barkada nga kung kunada nga, apay kami nga nagparso ni Apo Diyos ti may sa puso, dua nga kidney, mabaling ko mamagana, dua nga puso ka may sa nati kidney, na mabaling mo ko maagayat ti dua. Apay, idiing ka rin na, mayat mo. Apay nga agbaliw, apay nga, kabayatan ti panaglabas ti panawon ka, agbaliw. Ngamin nyo dagduma, ti ayat na kung kuna tayo subjective. I-identify tayo ti ayat iti emotion. Iti emotion rin na. Mawiwi, maririt, mawiwi na. Ito lang mati, mawiwi na. Kuna. Rin na, no gamin na ibasar tayo ti ayat iti rin na. Naglaka nga agbaliw. Nung napintas, nagsiksipay laan mo. Ay ayat yung pailaan. Na?
naganak nagtupaw. Umutan. Gawa na ba? Siyempre, baro pa ilaan mo, nakaragi pa ilaan, masamo na pa ilaan sa gaysay, masamo na pa ilaan, barbas na dagi ko ko. Ay, nagtalaw, ay apaw, Diyos ko, nabuunod na, pingping ka na, maratang-tang na, barbas na nga, di tayo makaarasaw, di barteng na, umatan. Nagaduma, subjective. Nagaduma, datayo nga agay ayat, no, anya giri na tayo, haantay ay agpukaw, kala ko maagsakit ka. Nagrigat agayat, magdanaan na yun. Nagrigat agayat no si kati adari-ari na. Si bibisin ka. Siguro nga, yung muna nga ikastan na nagitay kagayam ko kung mga nagitay special. Ito sa talo siya, di oras na rin mga parungkya na pa. Amo may nagitay kakapsat tayo nga agpas pasyar nga dahil pa, di umuna nga arami na pa, gusto mo nakaguta. Kasama lang kanya tayo, bisin tayo. Hanggang maibaon mo kit din. Kitaan nyo na kayo nga doon awis ni agraal, no imot ka nga pakalot. Ang taong kumay. Ay, eksakto lang sa gagay sa akin nga tagba. No imot ka nga pakalot. May din, napabisinaan nyo makapagaya. Kanya damang amot ko nga tap-tapak na nagadotay nga matinis. Kumbupay. Basta, kaya na. Kaya no, nasibibisin ka, no, ang problema ka, nagrigat ka, no, dadluma, subjective. Gusto mo nagrigat tayo, niya po Diyos ka nga agbaliw. Apa nga tayo ka tao ka naglaka nga agbaliw, ayat, kung na tayo. Una saan objective? Uray mayat di kariri nam, uray mayat ta mawiwi nam. Mayat na mariri nam, uray mayat di condition mo, nuli jay mat, ayatem ka, nagriga mo na ayatem, daduma mapukaw. Namin ano na ka mautangan na di na mula ka agbay-bayan, ay apo ko gargadwaryo pa ilakalis na tagri-tari kay kamistaran ka ayaw. Oy tayo utang mo na, awanal. Alas di ko ma, mo, nagaduma, depende niya tao, at nalagay ng tao, nakalakla ka nga ayat, nakamaymayat nga ayat, nanasaya na kanya, nagay responsable ka, amo dati, nang nagay tao ka dati, at nalagay tinalikat nga, sunay ka, yan yung objective mo. Nagay kung kunan na nga ayat, ang dati physical nga ayat nga kay, anya na ka na, kay ayat nga, danayon nakakatla ko mag-arta, oray ti ayat tayo iti panagbiyak tayo na duma, objective mo, depende. At depende di tao. Nang nakikitaan tayo, ti kaimudingan, ibagbagana nga ayat, no ti ayat ni Apo Diyos, ibagbagana, kitaan nyo. Niya timbaga ni Apo Jesus kindi daytoy abogado nga kanya na sa do sa iyo kun ana daytoy kaya na sa una siri so na agal tilintag panagayat kini Apo Dios panagayat iti pada nga tao daytoy dagitoy nga duwa ti pagbatayan ti entero alintag ni Moises ken panursuro dagiti propeta no kumano di Biblia from cover to cover. Awan sa bali nga turungan na no saan nga ti ayat nang runa ti ayat ti Diyos. Ure balik natin ti pagturungan na amin agso amapan iti ayat. Dagas ano ti panagayat tayo ti kapsat tayo di ti salsalutsod din na. No daduma ka haan lang di subjective. No daduma no anya ginaimula iti katatao tayo. Ngayon din imula ti kaunggan tayo, iso ti rumwar, iso nga love begets love, kuna na tayo. No anya di magaburyo kadagita anak yo, iso mo ti rumwar kanakwada. Awan ti nadaman influensya ti ruar, no napigsa di na imula ita ubing ti ayat, iso rumwar. Nung no ti di ubing ka namulaan na ti tinatangsi, las to, nabulbuli, na ulbot, na sweet-sweetik. Awan tinaisuro kanya na nga ayat. Ay kagkikita tayo kati impyerno ko na na. Nung tinaisuro, iyo ubing ka, kinapakumbaba, ayat.
Isun ko na katiruman kanya. Haan mo makistyon na lang tayo. Isuguro mo na niya, di mula tayo, isuti apitan tayo. Karita nga ayat, haantay kami nga, kuna na, love is neither subjective nor objective. Kuna na niya, haan nga subjective o objective. Haan nga depende di ayat, mungkin depende di agay ayat. Tigi karkarit na nga ayat kanya kayo, di di awan ti sausawir na, awan ti pigpigyan na, awan ti kondisyon na. Hindi malaki nalaklakan na ibaga. Awan ti kondisyon na. Kaapaya, dangarod ni Apo Diyos king kadat is dati. God is love, Diyos kat ayat. Nohaan nga makastrek ti ay Diyos ito'y nagyan na demonyo ipagsasaritaan tayo pinulbot, pinangsit, pinnatay, impyerno, ipagsasaritaan tayo agswitik, aglastog, pinnangatog. Ngam nga adda ni Apo Diyos kanya tayo nga iso ti nagari, awan dua-dua nga isumot ti rumuan. Kitaan nga ta pamilya yo. Kitaan nyo ti gimong yo. Anya ti tartaray. Adda kadi, ayat kadi, panangisati, wano pinnasaw, linastugan, siniti, pinnabaso na sino nagala ti ramo, sinsinakay mo amin, pinnalaingan, na sino ti kalalaingan kanya tayo, awan makita nga agpakumbaba, nohaan nga makastret ni Apo Diyos, hindi sumor, hindi mo rin ka dita, panagkakaaro ba, sumor na nasisa. Natapanat na kaaruba, nohaan nga makastret ni Apo Diyos katintin ng sita na, awan mayat nga agpakumbaba, nalalaing amin na talaga, aan nga hantay maipaay nga tang ayat, nohaan nga makastret ni Apo Diyos. Hantay mainipangat, kinabudbud mo nga panagserbi, nga andaan ti ayat, nohaan nga makastret ni Apo Diyos, tapagdapon na ngorteka, nga Diyos kat ayat, na niya tinakamulakan niya, iso ti ayat, na tinakamulakan niya ni Satanas sa kanya nagita tinagyan ta pusong gura, sakit tinake, agat atap, makingin nato, tinangsi, awan respeto itibiyag, awan panangisakit itibiyag ni kapsa. Sungad nga kunalat pinay. Ayatan ti Diyos mo iti amin a puso mo, iti amin nga kaunggam, iti amin mo, ken ayatan ti padam nga tao kas panagayat mo iti bagin. You cannot give what you do not have. Kung nanamot na niya isa, haam mo nga maitin, di amang tingka. Iso nga never mo ang itin mo ni Apo Diyos. Never mo ang itin mo ti ayat, no? Nga makastrip, kapurpot mo ni Apo Diyos. Ito'y mabaling tayo mo na superficial. Agin ko kung nalaang, artificial, artificial. Agin ko kung nalaagay ayat, but if inside ka, haan mo't laang nga napurpot, no? Kanya ti magbagana nga rin ti takakapsa, kanya nga rin ti magbagana more than 2,000 years ago. Baga, kaya nga ni Apo Jesus, ini ayat. Apay nga tataka di tayo mag-perfect. Apay nga tataka at dalatang mo tao nga nagrigat nga, uray ko na tayo ka, nakinisa mo, komunyon mo, uray pagi mo takit. Apay nga hamo nga makapagaya. At damot na taat. Tapaya, di nga rin, kondisyonan. Kadagiti kondisyonan. Na conditional din ayat ay katalaga ang mahaba. Well, ni Apo Diyos, iso kumaati nakatipong-tipunan tayo, iso kumaati puunti pagbibiyagan tayo, iso kumaati puunti pagibasaran tayo, itibiyag tayo. Ngayon talaga, no nakastrik ni Apo Diyos, automatic agay ayat. Haan nga mabaling na makastrik ni Apo Diyos, iti puso tayo kada tumangsit at na sakit tinakel, nga nakabalko at nagura. Ada naman naging bububot, doon nakastrik niya Apo Diyos ay automatic agayak niya. Hantay maibingan niya Apo Diyos, nahan tayo nga hanga nakastrik niya Apo Diyos.
Pumararag tayo, kakapsat at na tayo, kanda kita nga datom tayo, makaiayo kuma, iti Diyos ama aman nakabalin amin. Kahit may pahayo pa kay dayawan, kan pa kayo pagiyaan tinatan na, kan kastamay kapag imbagan tayo, kan tinatagupan, tinasantuan ng iglesia. Awatan kan apo, dagito'y daton mi, katipaay mo tatong palin mi, dagiti balakat, ni San Pio, apapa. Iti kasta, agserbikan kadagito'y amisteryo, iti nadalos a puso mi, ken napasnek apamati gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo anda kuma kada kayo. Itagaayo dagita puspuso yo. Agiyaman tayo iti apo at Diyos tayo. Od noona ya maikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disto. Agyaman kang ken ka apo na santuan nga ama man nakabalin gadag nanayon a Diyos gapo ken Kristo nga apo mi. Taaramidam ati iglesia ibunga na adi agresat ti baro apakakitaan ti kinasingpet. Babaen ti nakakastas daaw apanagbiag dagiti sa santos mo. Iti paay mo tinalawag apaneknek ti ayat mo kada kami. Kastapay ababaen ti na isang sangayan na pagpatulad da maawis kami nga agbiag. Tapno maipaay kada kami dagiti bunga ti pannakaisalakan. Ket babaen ti makaiayo ken ka apan ibabaet da ipaay mo ta pannalaknib mo kada kami. Isot gapuna makidanggay kami kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Ket agraragsak kami amang idaydayaw ken kaget ko nami. Pudno na yapo, biit ka at inasanto, kat si katigugbuayan ti amin at inasanto. Dawatin minuruti pa ay mo ta espiritu mamang pasanto kadagito'y adapon, tapno pagbalinan gati pa ay mo ida kada kami, abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na, sana intet kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangantay amin iti daytoy. Kada ito iti bagik isa mayawat to a maipaay kada kayo. Hasta metakalpasanday di pa nang nabiidan, nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka. Sana intet kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket tuminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon atulak. Isu ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yu daytoy apang ilaglagit iyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babayan ti krus mo, kening ka panagunga, inakamin sa lakan, sila nanubot, sa manungo. Iti ngarot pa na nilagip mi ti papatay, kan panagungan ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay, ti biyak, kan ti kalis, ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katayong paay mo, ama ikari kami, kada dito'y saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami ang makirango, ti bagigan daro ni Kristo. Pagkay-kaysaan na kang pumati Espiritu Santo. Laglagi pang kadaapo ti iglesia manaysaknap iti sangalubungan ket parayrayom tayak na anadyosan. Laglagi pang met ni Leo a Santo Papa mi ni David William nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papati.
Laglagi pampay apo dagiti kakabsat may pimusayan. Asi inanamati panagungardan to iti sidong takaasi. Awatem kad ida iti sidong taranyak mo apagakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawatin mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Arabidam kumamay karikam amin iti agnanayon abiyag ket magiranod kamto. Ken nainggasatan na Berhen Maria ngay nati Dios ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda anak kaputno anak serbikan ka dito ay daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada ang magitantanok ken magidaydayaw ken kagapu ken Jesucristo nga anak mo. Gapu ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo. Iti timpuyok ti Espiritu Santo iroknoy mi ken kama nakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan pilinggana. Amen. Intay umararaw iti ama kadwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami nagdat sa dilangit madaydayaw kumatinakan mo. Lumteng kumati pagariya, matungkwar kumatinaken mo, ito'y kadalakas sa dilangit. Itlem kadapang kaldawi ko, ikalimig kapitay mandaw. Pakawanan na bigibasol niya, kasmet pamakawan mi. Kadagiti na kabasol kadakami. Ginamamay kayaan, manugot isuliso. Salakan na kami at idagay. Dawatin mi kan kaapo ti salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi. Yan iti yaay na Jesucristo anang isalakan kada kami. Kabukong ituray, ti panakabalin dayaw, kananayon na ito. O ako mi ang Jesucristo pinunang kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga gapukan niya ti kadko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesia. Ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapya ken panagkaykay sa si kangagbiak ken agari iti agnanayon nga awan ti hinggana. Amen. Kapya ti apo kan kanayon kumagadda kada kayo. Kasama kumain. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada tayo aming kapya. Cordero de Diyos, sa maikat karaligas pa. Cordero de Diyos, sa maikat karagibas baso tinubong. Asyan na kami. Cordero de Diyos, sa maikat karagibas baso tinubong. Item kalakang di kapiya. At to'y niya po Jesus, ti Cordero di Diyos sa mangikat ka iti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anayaban iti daytoy abadayana. Ako May karing may kanya, may may salamat sa mga may pagtuloy talaga.
grasya, pinagpili ka na kayo, inutukan kayo, magbumati ato, ket manayon kumatibing kayo, ang inayat dahil do'y tibilin ko, tas panagayat ko. Hanap kayo. Pumararap tayo. Po, Diyos mi, ti panangilagip mi, ken San Pio Apapa, dawaten mi, tababayan, ti bilag, dahi kinailangitan na padaya, anakiranudan mi, aramidam kadi, analagda ti pamati mi, ket agkay kaysa kami iti sidong taayat mo, kapuken Apo Meso Kristong anak mo, ket Diyos, iso magipagbiyak ken magipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon, nga awan ti hinggana. Karkaragan na ka po, magbiyahe ak no diligat, mapatinjay kaway. Subli ak tulaan ti September to iya, itrin to yan ako ng mga sangkutak. Galing nabuo ak to kay nantukan na tulangan ako na na di maibasan. Buwan di kakaratikit ak to ka nga sumangkutan. Buwan, na siya at niya po Arsobispo pinalubusan na tayo ng admission appeal para dyan palasyo nga para parokya. At datulatan kay matanakan manang asin ni Apo Diyos niya nagluag kararag tayo. At daragit ay serbisyo ako dalat ta umay bantay ni Apo Dani no in case no da emergency no kaya yung siya to mamunpun kada kayo baka ano kaya atin kay itarasyon mo kay matan. Kaya po at ako makata kayo. Bendisyonan na kayo, timan na kabalin na Diyos. Kaya ama, kendi anak, kendi Espiritu Santo. Nalpasin din na Santo na misa, intayon, iti ayat, ken kapia, po. Pagyaman na tayo, Diyos.